Kay p'unchaykuna kay ch'aki uhumanta huk runa hampikuqta nin: Hampikuq, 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 nuqa kay wichaykuna purini hina punaqani k'illun k'illunta hinaspa nuqa pasaqta kunkayta nanachiman hinaspapis pasaqta samapakuni ñawipis pasaq puka qalluypis pasaq ch'akichu uhina. Ah, hiq'ipankichu? Ari, qhuñapis atipamuytataq munan mayorastaq manataq. Ah, chikari. Ah, hinaspapis compakuytachu munanki? Ari. Entonces, nuqapis kaqllataqmi. Imacha kan nuqanchispa entonces. Ñañanchanchis ñariki kay p'unchaykuna kay coronavirus, kay qhichwa simipi ninchis ch'aki uhu, chaypi riki doctorkuna riki pasas llank'aykuchis hinaspa nuqanchista tapuwanchis, q'alata qhawanchis riki allinchu kashanchis manachu, chinquñuqchus manachu nin. Hinaspa riki huk warmi doctorta riki kay hampikuq, hampikuq runata ki tapun riki kay warmi nispa ahata nin: Hampikuq, nuqa tapurikusayki. Imata? Imaynata qallarirqun kay ch'aki uhu? Ah, chayqa qallarin chawan, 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 ch'aki uhu. Ah. Huk hampichikuq rin hampikuqman hinaspa nin: Hampikuq, hampikuq, nuqa uhina kashani kay ch'aki uhu coronavirus chayniyuqchus kashani manachus, maypichus nuqa chhulliyta munani hina mana chhulliyta atinichu, chaymantapis uhuyta munani mana uhuyta atillanitaqchu, hinaspapis qhuñay lluqsimuyta munan mana lluqsimuyta munallantaqchu, chaymantapis thuqayta munani mana thuqay kanchu. Ah, nuqa kaypi qusayki huk kay hampita qusayki kay hampi ichapis uhanki pero ama uhankichu patallamanta karullamanta qhawanki uhayta uhaytapis munashawaq hina qhawanki qhawanki hinaspa nanki. Ah. Huk llank'aq runa rin llaqta ukhuta tapukuq hampiq tapukuq hinaspa nin: Nuqa hamushani kay estancia Loma Urqumanta maypichu nuqa warmiyta wikch'umuni llank'ashaqta maypichus nuqalla phayamuni qan tapukuq maypichus pay kashan kay ch'aki uhu coronaviruschus manachus maypis nuqa payta uyarini ch'aki uhu uhushaqta pero mana thuqayniyuqta chaymantapis chhuytapis chhuyishan mana ch'aypachikuspa uhun uhun pas ch'akillataña uhuman. Ah, yachaniña imas chayqa, chayqa kashan kay unquyniyuq maypichus kay unqup sutin kashan chahu 2019 ancha sutiyuqmi chay unquy. Ima ninki? Kay ninkiñataq chahu 2019 ahna chay sutin. Ah, chay ari maypichus warmiykiqa uhinata uhun uhinata chhullin. Ah, hinaspa kutiripun. Kinsa killumanta tupan. Imayna kashan warmiyki? Ah, pasaqmi. Wañurqapunmi kunanqa. Ah.